Pernahkah kamu mendengar suara keras dari langit? Bukan petir, bukan pesawat, tapi seperti trompet raksasa yang bergema dari atas dunia. Suara ini pertama kali dilaporkan di berbagai negara. Kanada, Jerman, Amerika, Rusia, bahkan Asia. Aneh ya, waktunya berbeda tapi bunyinya hampir sama. Beberapa orang menyebutnya The Sky Trumpet. Ilmuwan bingung. Pemerintah diam. Ada teori mengatakan ini suara lempeng bumi. Yang lain percaya ini eksperimen senjata frekuensi tinggi. Tapi teori paling mengerikan mengatakan ini adalah tanda sesuatu di langit sedang dibuka. Yang lebih aneh, rekaman suara ini perlahan menghilang dari internet. Seolah-olah seseorang tidak ingin kita mengingatnya. Jika suatu hari kamu mendengarnya sendiri, ingat satu hal, kamu bukan yang pertama.